la dingda nga ai, Karai a ahkrung nga ai mungga hpe ginlen ya na matu, anhte a hkungga tsawra ai Saya Rev. Doctor Lagwi Bawm Lup hpe Hkristu a mying sang hte saw shaga ai law. Dai bat kalang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Ya ndai bat gaw, anhte shaning ningnan January shata na hpang jahtum na bat re ngu. Dai majaw ndai shaning ningnan hta anhte nawku hpung masha ni shaning tup anhte n-gun la na, mungga ni hpe anhte bat shagu matut manoi i, anhte sara ni mung hkaw tsun ai, anhte mung n-gun la re na, ya sa wa ai aten hta, dai bat gaw nye na ga baw hpe amying ningnan ngu na jaw da ai. Ya dai bat gaw hpang jahtum rai na re, hpang na bat kaw na gaw nye na matut manoi mungga rai nga ai Bu Hkawm laika de bai matut na re ngu. Ya dai ni anhte shaning ningnan, ndai amying ningnan ngu ai hta mahta nna, ngai lata da ai Chyum daw, Npawt Nhpang laika daw kaba 35, daw kaji 10 hpe ngai hti na nngai. Karai Kasang gaw na a amying Yaku rai nga lit dai, ya hpang de na a amying Yaku ngu na n rai, Israela she ngu na rai lit dai, nga nna shi hpe Israela ngu shamying da wu ai. Anhte yawng chye chyalu rai nga ai. Yaku shana tup, Karai Kasang hte gamu hkat ai hpang i, Karai Kasang shi hpe jaw ai amying ningnan re ngu anhte i Chyum laika hta lawm ai lam hpe yawng chye chyalu re. Ya dai ni anhte, ya dai research langai mu hti ai i, anhte dai ni anhte social media gaw i, Facebook, Instagram i, kai nga le i, ndai gaw da, lani da, masha wa tinang hkum tinang selfie i, sumla taw lamu gang hkau hte mara ai gaw, gade nga ai i, nga yang, 92 million nga ai da yaw, 92 million. Dai gaw anhte kaw na mung lawm ai kun i, kadai ni lawm ai kun n chye. Ndai lawm ai kaw na she masha gaw ndai mara ai kaw, mara ai shaloi da, ndai tinang kayat da ai, tinang selfie hpe, i, mayat nga nga ai majing, i, tinang myi man, tinang sumla hta grau tsawm nna, i, galaw la na mara ai masha gaw, daw mi jan re da, daw mi jan re da. I, kalang kalang anhte shinggan kaw mung yang myu mi, i, Facebook ntsa yu yang, i, grau na tsawm ai masha ni law law nga, i, grai nga ai le phone gaw anhte function ni, i, tu anhte Japan sa shaloi hpaw myi langai tsun ai nna, laban shani shan e nawku ngut ai bang sumla gyet ai, ndai shawng gaw sumla gyet ai, ganoi na i hkum mi ram na a lu? Ngai tsun ai, hpa majaw nanhte daram na ai, ngu tsun yang, anhte sumla 100 daram kayat yang hte sumla kaja langai ram pru ai da. Ndai langai hpe sha anhte tu Facebook ntsa mara ai re nga shi tsun ai. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte ya ndai Facebook ngu ai hpe pyi nkau mi gaw, Facebook n re da, ndai gaw me book re da i, ngai gade tsawm ai, ngai gade kaja ai, i, ngai gade byin ai ngu ai, tinang hkum tinang, i, shagrau ai, i, pinya re nga na tsun ai masha law law nga. Ya dai ni tsun yu ai lam gaw, dai ni anhte mungkan masha ni, i, tinang nga nga ai, tinang a myit masin majing hte, i, grau na masha hpe masha man kaw anhte asak hkrung ai shaloi, i, Myen hku nga yang han sawng ai i, han sawng ai, n nga hpe nga hkra, n tsawm ai hpe tsawm hkra, galaw la nna asak hkrung ai lam grau law wa ai, ngu hpe anhte mu lu. Dai sha n-ga, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta, arung arai mi dut sha ai mi rai rai, masha hpe tsun shaga ai mi rai rai, dai ni anhte mungga hkaw tsun ai lam hta mi rai rai, n re ai hpe rai hkra tsun la nna, maga mi hku tsun ga nga yang, masu nna tsun ai lam law law anhte mu lu. Ndai masu ai ni hpe masu re nga chye nga dinglen kam ai masha ni mung law law rai nga. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte mungkan ga gaw, Myen ga malai nga i, shut ai lam hpe na na tsun wa yang da, shut ai lam gaw jaw ai maga de rai wa ai. Dai ni anhte grau na Facebook ntsa gaw, n kaja ai arung arai hpe kaja ai ngu na dut sha na, lu su ai ni law law nga. Masu ai ga rai nga. Dai majaw masu na, akyu chyeju n nga i nga yang, akyu gaw nga nga i, lu su mat ai ni law law re. Rai timung, ya dai ni anhte n-gun la na matu gaw, dai ni anhte, Myen hku nga yang, han sawng na, han sawng ပြီးရတဲ့အကျိုးနဲ့ အရှိကိုအရှိတိုင်း ဝန်ခံပြီးရတဲ့ကောင်းကြီးက မတူဘူး။ Masu na lu la ai chyeju hte, tinang nga ai hpe nga ai ngu yin la nna lu la ai chyeju gaw n bung ai, ngu hpe, ya Yaku na asak prat gaw, lam mabyin langai hpe sha anhte madung da re nna, jawm n-gun la na matu lajin yu. Yaku a asak prat hpe yu ai shaloi, anhte yawng chye, daw kanu a hkritung kaw nna, kanu gaw ma gun ai da, kata gaw kasha lahkawng ga law hkat taw, hpa majaw nga yang, anhte yawng chye, n chang ai shi kaw na Yaku gaw shi kahpu lagaw hpe gang nna i, ngai shawng pru na i, ngai she hpulat aya kahpu re, hpulat aya ngai lu ra ai, mungkan ga ntsa ngai shawng pra ra ai, ngu ai majan byin taw hku rai nga, kahpu aya hpe kashun ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu. Ndai ma gun ai shaloi, dai majaw Rebeka gaw, ndai kan kata gaw hpa byin ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, shi a madu wa Yaku hpe n san ai da, kadai hpe san ai nga, Karai Kasang hpe san ai nga tsun ai yaw. Dai ni kalang kalang anhte tinang a asak prat hta i, hkam sha ai lam ni, byin nga ai lam ni hpe, hpung up wa hpe mung n san na, hpungtau wa hpe mung n san na, anhte san na masha langai sha nga, anhte Rebeka zawn e kadai hpang san na, Karai Kasang hpe san na. Rebeka gaw Karai Kasang hpe san ai shaloi, Karai Kasang tsun nga na kan kata gaw amyu lahkawng nga. Dai amyu kaw na da, kaji ai amyu a npu gaw kaba ai amyu ni nga ra na re. Ndai hpe kanu n chye nga, kanu chye n shangai shi kaw na, Karai Kasang tsun da nga gaw. Rai timung, shangai wa ai shaloi, Esau gaw, Esau shara kaw shangai, kahpu alat aya hku na, Yaku mung kanau aya hku na, shangai wa ai. Anhte yawng chye ai hte maren, Isak asak prat kung wa ai ahkying ten hta, kai, ya gaw chyeju jaw ra sai, Yuda htung nga ai hte maren, kasha alat rai nga. Esau, nang sa wa rit, awa ra ai shan shap mai atsawm shatu, ngut ai hpang awa gaw la wa rit, awa nang hpe chyeju jaw da kau na, hpulat aya hte seng ai chyeju mahkra jaw na rit. Dai hpe kanu na ai da. Chyum laika gaw anhte hti yu shaloi, Esau gaw jau gawng re nga re majaw, nam de ju hkawm ai i, jau gawng re nga re majaw, ashan lu ja re majaw, ashan ra ai kawa Esau hpe tsawra. Yaku gaw sum kaw sha rawng ai da, kanu makau kaw i galip nna, shak gaw kaw karum ai hku rai nga. Dai majaw kanu gaw Yaku hpe tsawra ai majaw, Yaku e, ya na wa gaw na hpu hpe dai hku tsun sai. Dai majaw, hpulat aya hpe lu na matu, ya anu tsun ai hku galaw u, Yaku hpang masu shun ai. Anhte yawng chye ai hte maren, nang ya htaw bainam i, de sa u, lahkawng la wa u, ndai kaw na, tsawm dik htum ai, ndai hpe anu shadu ya na, ngut ai hpang ndai na, shan shap mai hpe awa kaw la sa nna, na hkum nang Esau re ngu tsun na, awa kaw na hpulat aya hpe nang hkam la u. Shangun ai hte maren Yaku galaw ai. Chyum laika labau ni hpe hti yu shaloi, dai aten gaw Yaku asak kanoi 70 jan sai nga tsun ai yaw. Dai majaw ngai gaw myit yu ai. Asak 70 jan sai wa me kanu masu shun ai majaw, masu ai sha gaw n rai na re, ngu i. Chyum laika gaw hti yu kaw na, shi htuk kan kata kaw na ra ai aya rai nga. Kanu n galaw shun ting pyi naw, shi galaw na la rai nga. Kan kaw na kashun ai, n lu ai, mungkan ga ntsa pra wa, ya ahkaw ahkang lu ai hte, i kanu mung n-gun jaw ai hte maren, da, Yaku mung sa ai, da. Yaku sa nna, shan shap mai la wa nna, kawa Isak shawng kaw shang ai. Kawa gaw san ai, "E, kadai re?" nga shaloi, Yaku hpa tsun ai, myi n mu ai kawa hpe, ndai kaw na masu hpang ai, "Ngai gaw Esau rai nga ai." E, kawa gaw tingang gaw she jum yu ga, jum yu ai. Rai nga ai, nang amu n tu ai, Esau zawn gaw rai nga ai, rai timung, nsen gaw Yaku hte bung nga law. N re law, wa e, ngai Esau she re. E, dai nga yang gaw, sa wa rit, ya dai nga wa hte ta ai, i, shan shap ai lawm ai i? Lawm ai. Ka nang dai ni shan sa gap ai wa mung grai lawan nga le taw, ngu yang, Yaku hpa tsun ai nga, Awa e, Karai Kasang a chyeju a majaw, ashan lu ai mung grai lawan ai, shan nga lu ai mung. Chyum laika gaw anhte hti yu yang, shi masu ai ga ra nga, kaja nga gaw taw rem da ai kaw na kaja dik htum ai lahkawng hpe sa hpai wa. Rai timung, kawa shawng gaw, Karai Kasang a chyeju a majaw, shi lawan lawan lu hkwi la ai re, lu gap la ai re, nga tsun ai. Karai Kasang a mying hpe mahta nna masu ai. E, dai nga yang gaw, gara shan shap mai, dai re. Ngai nan shadu wa ai re. Chyum laika gaw kanu shadu jaw she nga i, kanu gaw anu shadu jaw na, san la wa su ashan. Ngai shadu jaw ai re. Kanu shadu jaw ai shan hpe myi n mu ai kawa hpe masu ai. Kawa gaw nang teng ai i, ngai jum yu yang chyawm gaw nang Esau rai nga law, rai timung, nsen gaw Yaku hte bung nga n re ai, nga kawa gaw dai majaw hpang jahtum hpa san ai nga. Dai nga yang da, na a mying hpa rai ta? Ngu san ai shaloi, Yaku gaw hpa tsun ai? Nye a mying Esau rai nga ai. Masu ai. Shi gaw kaja nga Yaku rai nga ai. Rai timung, kawa na man gaw Esau hku na masu su ai, han sawng ai. Dai majaw kawa gaw hpa tsun ai? E, dai nga gaw jaw sai, kawa tsun ai hte maren, nang la wa sai re majaw, hpu lat aya de seng ai chyeju mahkra jaw dat na nga na, yawng shaman jaw dat ai. Dai gaw anhte myit yu ai shaloi, Yaku masu ai a marang e chyeju n lu ai i, nga yang, chyeju lu nga, hpu lat aya de seng ai chyeju mahkra lu ai. Rai timung, masu na lu ai chyeju re majaw, ndai chyeju gaw Yaku a asak prat hta pyaw ai lam byin ai i? Chyum laika hpe yu ai shaloi, dai ni anhte mung ngan ga ntsa hta, ချမ်းသာရင်ပြီးရော ba hpe lup lup, taw n kaja ni mung galaw sha nga le taw, n kaja galaw na grai lu su nga pyaw ni law law nga le taw, kalang kalang anhte n kaja na lu su ai ni hpe yu nna, anhte myit ung ang chye ai ni law law nga, myit kaw na manawn ai ni mung law law nga. Rai timung, ya Yaku na asak prat hta, masu na, masu su nna lu ai chyeju re Yaku pyaw ai. Dai chyeju hpe lu la ai shani kaw na, dum nta kaw na hprawng ra ai, anhte yawng chye. Gade ning na mat wa i nga, shaning 21 ning jan, 22 ning jan, kanu kawa de tsan ai, kahpu kanau de tsan ai, dum nta de tsan ai, tinang a buga de tsan ai, htaw hprawng mat wa ra ai. Dai sha i ngang taw, shi anhte yawng chye, katsa hte mu ai num la na shaloi mung, i, shi ra ai gaw Rahkela rai nga. Rai timung, shi a katsa Laban gaw, nang 7 ning galaw u, Rahkela hpe jaw sha na, ngu shaloi, shi 7 ning shakut ai ra, ngut ai hpang kaja lu ai gaw, shi n ra ai Lea rai nga. E, tsun yu ga gaw, kawa hpe masu ai, Karai Kasang a mying ningsang gang na masu ai Yaku, ya shi bai masu katut ai. Shi 4 ning galaw ngut ai hpang she, shi ra ai Rahkela hpe lu la ai. E, ting ai, chyeju mung lu sai. Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, Yaku a sut ni, dusat yam ngam ni gaw rawt jat wa ai, kashu kasha mung law law, ya anhte yawng chye, Israela amyu 12 law law grai hkrum tsup ai, i, asak prat hpe lu la ai, da, rai timung, Yaku pyaw ai i, masu la na lu ai chyeju, Chyum laika kaw yu sai, shi n pyaw ai, da. Shi myit gaw galoi mung hpa byin ai nga, dum nta hte wa nna, kahpu rai nga ai Esau hte bai hkrum nna, Esau kaw na mara raw ai, Esau a myit hpe shapyaw ya ai lam galoi mung dai kaw rawng ai re majaw, Chyum laika kaw hti yu sai htaw, kaba npawt nhpang laika 35 de du wa ai shaloi, yet hti mat wa ai Chyum laika kaw du ai shaloi, Esau kaw wa ai hkrun lam rai nga ai. Esau kaw sa na shi a kashu kasha aru arat mahkra dusat yam nga yawng hpe la nna, Esau hpe bai jaw na matu wa ai hkrun lam re. E, tsun yu ga gaw ya, dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, kalang kalang grai dingman nna, i grai hpraw san nna, yak hkak taw nga ni law law nga, jam jau taw nga ni law law nga ai, grai matsan ai ni law law nga. Myit tsun ai hte maren kalang kalang, i, myen ga nga ai muta mapa lingga majaw nga na i, n jaw ai hpe jaw ai zawn re tsun, n re ai hpe re ai zawn re tsun re nna, i, grai nga mu nga mai ni law law nga. Rai timung, ya ndai Yaku a asak prat hpe yu ai shaloi, kaja wa Yaku gaw sut nga yang hpa tsun n ra i, grai lu su nga mai, kashu kasha hte mayat maya na wu wu di di nga ai hkrun lam rai nga, asak prat rai nga, rai timung, makau kaw yu yang she, shi pyaw ai, ngu na anhte shadu ai rai nga, kaja wa Yaku pyaw ai i, nga yang, n pyaw ai Chyum laika gaw, bai wa ai hkrun lam gaw, tsun yu ga gaw, dai ni, i anhte Facebook ntsa, i anhte sumla hpe gara hku mi galaw na mara ra, i shada da anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta, i langai hte langai, i myen ga hku nga nga, ashi hku ashi tai, i myit kata kaw nga ai hpe nga ai hku, i n tsun ai sha, makoi magam nna mung anhte asak mai hkrung ai. Masha hpe gaw mai masu nga, masha hpe gaw mai masu ai. Shada da mung mai masu ai, i masu nna mung asak mai hkrung ai. Rai timung, ndai asak hkrung lam gaw galoi mung n simsa ai, ngu ai hpe Yaku a asak prat gaw n mu lu. Dai majaw, laika ka sara ni gaw hpa tsun ai i nga, mungkan ga ntsa ba dik htum ai gaw masu ai lam re, kalang masu da sai kaw na gaw, dai masha gaw galoi mung n pyaw sai. Ya dai gaw dungdaw ai ni anhte yawng chye i, interview yawng shang ga ai ni chyu rai nga, interview shang ai shaloi salat lui hkrat ai gari ai ngu kaga majaw n rai nga, hpa majaw, masu ai majaw rai nga, asan sha, n teng ai lam hpe tsun na rai majaw, gari ai, hkrit ai, i malap ai, i n jaw nga gaw, tsun yu ga gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, myit asan re na asak hkrung na matu, ya, Yaku a asak prat gaw anhte hpe i sharin shaga nga. Yaku n pyaw ai da, ya daw kaba 35 du shaloi, kahpu Esau nga ai shara de shi bai wa ai shaloi da, hka n rap shi ai ahkying ten hta, shi dusat yam nga ni, kashu kasha ni, hpang hkan nang ai aru arat ni hpang htaw hka maga mi de rap shandat ai da. Shi gaw n rap shi ai, dai hkran kaw naw nga taw nga. Ngai shadu ai gaw kahpu gara hku wa shi hpang i, hkap tau la na i, matai htang na i, ngu ai hpe tsang na gaw rai nga i, shawng shi masha ni hpe shawng dat dat. Shi gaw hka dai hkran hte nga taw ai shaloi da, Chyum laika gaw dai shana, dai hku ga Karai Kasang hte shi kamu hkat ai, kamu hkat ai, htaw nhtoi pyi htoi ai nga tsun ai i. Nhtoi htoi mahka du yang she, Karai Kasang gaw tsun ai i, ngai hpe dat sanu, nhtoi htoi wa sai, tsun ai. Dai shaloi Yaku gaw hpa tsun ai i, nga Chyum laika gaw dai tsun ai. Nang ngai hpe da n shaman ya yang gaw, ngai nang hpe n dat dat na nngai, ngu nna htan wu ai. Ya dai gaw yu ai shaloi, Yaku hte masha langai kamu hkat ai nga tsun ai i, Karai Kasang rai nga, Karai Kasang hte kamu hkat ai nga, rai timung, ndai lahkawng shada da mying chye hkat ai i, nga, mying chye hkat nga, hpang majaw daw chyum npu de bai hti mat wa shaloi, hpang jahtum hte Karai Kasang gaw san ai i, na mying hpa re nga, nhtoi htoi wa ai shaloi, tsun ai da, Karai Kasang gaw ngai hpe dat sanu, Yaku gaw myit na ga tsun ai, ngai nang hpe n lu dat ai, nang ngai hpe n shaman ya yang gaw, myit yu hpa re, Yaku grai lu su ai, kashu kasha ngu n tsun n ra sai i, hpa hpe shaman chyeju naw ra ai rai. Ngai shadu yang mungkan a chyeju ni gaw shi hta hpa nga n ra sai. Ya shi gaw lu ai chyeju ni hpe pyi htaw kahpu Esau hpe htawm jaw na matu, shi la sa rai nga. Ya shi gaw hpa majaw, nang ngai hpe n shaman ya yang gaw, ngu tsun ai ga gaw, shi chye nga, shi manat da ai, shi jum da ai gaw, yu maya masha n re, Karai Kasang re ngu hpe Yaku atsawm chye ai. Dai majaw ngai n dat ai, nang ngai hpe chyeju n jaw dingsa. Dai shaloi Karai Kasang gaw san ai, e, ding yang nang hpe ngai chyeju jaw na, na mying hpa rai ta? Kalang bai Karai Kasang Yaku hpe san nga. Dai zawn Yaku hte, nye a mying gaw Yaku rai nga ai. Lachyum grai rawng ai i? Ya Chyum laika kaw yu ai shaloi, daw kaba 35 kaw du shaloi, dai shaloi Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai, ding nga yang gaw da, ya dai ni kaw na na a mying hpe Yaku ngu na hkum shaga sanu, nang hpe ngai mying nnan jaw na re, Israela ngu na jaw na re da, na a mying ningnan gaw Israela rai sa na re. Yet kawa a chyeju hpe lu la na shaloi kawa san ai, na a mying hpa rai? Esau re wa, nga na Yaku masu ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi asan sha rai nga ai, Yaku gaw kan kaw na n hkru ai masha re, kan kaw na manawn masham ai myit, ngai ngu ai myit, ngai lu ra ai, ngai byin ra ai, ngai shawng ra ai ngu ai, ngai ngu ai myit hte asak hkrung ai re. Rai timung, kawa shawng gaw, grai sumnung ai hku na, ngai gaw Esau rai nga ai ngu na masu ai. Chyeju gaw lu nga ai. Rai timung, dai chyeju gaw shi a myit simsa ai lam hpe lu jaw i nga, n lu jaw ai da. Ya Karai Kasang san ai, na a mying hpa rai? Karai Kasang Yaku re n chye na san ai n rai nga, Yaku re chye chyalu re. Rai timung, Karai Kasang hpa majaw shi hpe san ai, shi hkum shi chye i? Dai rai nga. Kalang kalang anhte a asak prat hta mung, Karai Kasang ga san ni law law san na re. Anhte kyu hpyi ai, Karai Kasang e, nang anhte hpe kyu hpyi ai daram na sai le taw, ya du hkra n shaman ya, nang malap taw i, n chye taw i, n mu taw i, n na taw i, Karai Kasang yawng chye. Rai timung, anhte hkum anhte chye na matu, Karai Kasang san ai lam rai nga ai. Yaku hpe na mying hpa rai? Yaku, ngai Yaku rai nga ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw mying ningnan jaw ai. Lachyum gaw, Yaku chye nga, Karai Kasang hpe gaw n mai masu ai, masha hpe gaw n mai masu ai. Karai Kasang e, ngai Yaku re, ngai kahpu alat aya hpe manawn ai wa ngai rai nga, kashun la wa mung ngai rai nga, kawa hpe masu ai mung ngai re, Karai Kasang a mying ningsang dut sha nna, kawa kaw na chyeju la ai mung ngai re, ngai gaw gawng kya ai wa rai nga ai, ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw Yaku myit malai lu sai. Shi hkum shi kadai re ngu chye ai. Chye ai hte maren, ndai n kaja ai myit hpe tawn da nna, kaja ai masha byin mayu ai hpe mung, Karai Kasang chye ai. Nye a mying gaw Yaku re da. Karai Kasang mying ningnan jaw ai. Mying ningnan jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, n chye ai hpe n chye ai, tinang n byin ai hpe n byin ai, n lu galaw lu hpe n lu galaw lu ai, ngu na, asan hta yin la na matu ahkyak ai. Grau na gaw masha a man kaw gaw myit tsun ai hte maren anhte makoi magap tam ai. Rai timung, Karai Kasang a man kaw gaw anhte makoi magap n mai, i le wa sai bat kaw mung tsun sai i. Anhte laban shani, nawku jawng lu sa, n lu sa, i hpang hkrat ai, n hpang hkrat ai, Karai Kasang a amu magam gaw anhte daw jau, n daw jau ai ngu gaw, anhte shada da, i makoi magap rai na mai n dang ai, i reason ni law law mai jaw ai. Rai timung, Karai Kasang a man gaw, nang teng ai lam hpe tsun ra, nang kaja wa nawku jawng hpang hkrat ai, hpang hkrat ging na hpang hkrat ai re kun, Karai Kasang chye, nang n tsun timung shi chye. Laban shani nawku jawng n lu sa ai kaja wa nang bungli sa ra na, gara hkum n mai na nawku jawng n lu sa ai re kun, Karai Kasang asan sha chye. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte Karai Kasang a man kaw sit shang ai shaloi, laban shani sha n rai nga, shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang e, ngai dai hpawt gaw ngai kyu n lu hpyi gaw, ngai malap kau na re. Karai Kasang e, dai ni gaw ngai kyu hpyi na matu grai lagawn ai majaw ngai n lu hpyi kau ai. Mara raw ya rit. Karai Kasang e, shat sha zawn nau kaw si ai majaw shat sha kyu hpyi na pyi malap kau ai. Shat sha ngut ai hpang mung kyu mai hpyi. Tsun marai, tsun yu ga gaw, Karai Kasang shawng gaw anhte a gawng kya ai nga yang, gawng kya ai hku na sit shang ai lam hpe Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 7, kaji 21, 23 gaw hpa tsun ai i, nga, Madu Yesu tsun ai ga rai nga. Nanhte ngai hpe Madu e, Madu e ngu na nanhte tsun timung da, sumsing lamu de lu shang na n re. Dai sape ni tsun ai, Madu e, na mying gang nna anhte gaw myihtoi ni mung law law htoi sai da, nat hkyawt ai lam ni mung anhte law law galaw sai da, mauhpa amu magam ni hpe mung anhte law law galaw sai le taw. Madu Yesu kalang bai tsun, Rai timung, nanhte hpe ngai n chye ai. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang a mying ningsang hte amu galaw ai hpe Karai Kasang Madu Yesu n ra sharawng ai hpe tsun ai n rai nga. I dai ni anhte Karai Kasang a mying gang nna, ngai ngu ai hpe sharawt mayu ai myit masin hpe Karai Kasang n ra ai re. Chyum laika gaw dai re. Dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, i kalang kalang anhte, ya anhte nawku ai kaw jaw, sakse hkam ai, ngu ai program n nga i? Moi ngai Myen nawku hpung kaw galaw shaloi sakse hkam ai aten jaw ai. Kalang kalang nkau nawku hpung masha ni sakse hkam nga ai Karai Kasang, Karai Kasang nga gaw tsun nga, rai timung, tsun mat wa ai lam mahkra gaw, shi galaw ai kaja ai, ngu ai shakawng ai lam ni rai nga. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mying dut sha nna galaw ai lam hpe Madu Yesu n ju ai, n ra ai, ngu ai lam hpe tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta, masha shawng gaw anhte Esau ngu na mai tsun ai. Rai timung, Karai Kasang shawng gaw gaw anhte gaw Yaku rai nga ai, ngu ai myit masin hte anhte sit shang ra. Dai majaw, Chyum laika hpe anhte yu mat wa ai shaloi, taw, hti mat wa ai shaloi, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang galoi mung shadum ai, ngai gaw hpa byin ai? Abraham a Karai Kasang re, Isak a Karai Kasang re, Yaku a Karai Kasang mung rai nga ai. Lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang, tsun ai i. Shaning law law na mat ai hpang, htum Mawshe Israela kaw na, Israela amyu sha ni hpe bai lakawn wa, Mawshe san ai, nang ngai hpe dat ai gaw rai sa, Egutu de. Shanhte ngai hpe kadai dat dat ai ngu san yang, ngai gara hku tsun na? Karai Kasang tsun ai, I am who I am. Ngai rai ai hte maren ngai rai nga ai, ngu na tsun mu, anhte yawng chye ai. Karai Kasang dai gaw n jahkring ta, hpa naw matut tsun ai. Ngai gaw Abraham a Karai Kasang re, Isak a Karai Kasang re, Israela a Karai Kasang re, ngu na n tsun ai. Kaja nga yang Karai Kasang, Israela Karai Kasang re ngu na tsun ra rai nga ai, shi mying htawt da chyalu rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpa tsun ai, ngai gaw Yaku a Karai Kasang mung rai nga ai. Lachyum gaw, Chyum laika hpe hti ai shaloi, Israela Karai Kasang ngu na mung, Karai Kasang tsun ai. Yaku a Karai Kasang ngu na mung, Karai Kasang matut tsun ai, Chyum laika gaw. Hpa majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shadum nga, ngai gaw Israela zawn re hkum tsup ai masha ni a Karai Kasang rai nga ai hte maren, Yaku zawn re n hkum tsup ai ni hpe tsawra ai Karai Kasang mung rai nga ai. Rai nga ai. Dai majaw, anhte Chyum laika hpe hti ai shaloi, 2 Timote kaba 3 kaji 17 hta, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Mungga dai ni anhte lu la ai ngu gaw, dinghpring ai lam hta akyu rawng na matu, sharin achyin na matu, Karai Kasang anhte hpe mungga jaw da ai lam re. Mungga jaw da ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, ya, hpang na shata kaw na gaw, anhte shaning ni tup, anhte n-gun la ngut sai, lai wa sai bat hta tsun sai, anhte palawng nnan mung dagraw sa na re i? Anhte makam ja ja hte mung, anhte shaning nnan de shang wa sai ni rai na re. Mungga tsun ai hte maren, anhte hkan sa hkan nang ai ni rai na re. Nhtoi nga hte maren, nhtoi na matu mung, anhte n-gun la sa na re. Ndai n-gun ni mahkra gara kaw na lu na rai. Karai Kasang sha jaw lu ai lam re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang ngu ai hpe anhte jum tek da sai ni re. Jum tek da sai ni re. Rai timung, anhte Yaku zawn e, Karai Kasang e, nang ngai hpe shaman chyeju n jaw dingsa ngai gaw n tat ai, ngu ai hte asak hkrung ra. Dai zawn anhte hpe Karai Kasang san na re. Na mying hpa rai? Anhte asan sha Karai Kasang na man gaw, nye mying gaw Yaku rai nga ai, ngu nna yin la ai shani hta Karai Kasang nang hpe mying ningnan bai jaw na ra ai, ngu dai majaw du na ra ai ahkying ten hta Karai Kasang jaw ai chyeju ningnan hte anhte matut sa wa ga, ngu dai majaw, Ga Shagawp 26 kaji 25 hta hpa tsun ai i nga, anhte hkalem chye ai ni a ga gaw gade sau timung da, gade sau timung, shi hpe hkum kam e da, shi a kraw e matsat shabat lam sanit rawng nga ai. Anhte han sau dat lu ai atat ta, masu hkalem chye ai ni a myit masin hta ga gade sau timung, hkum kam, hkum kam. Ya hpang jahtum hku na, nawku hpung gaw kalang mung ngai sakse n hkam ga shi i, ndai lam hte seng nna, ndai sakse hkam re na, i, dai ni na mungga hpe jahtum yu. Ndai gaw ya anhte masha shagu gaw turning point nga ai i, galai shai mat ai ngu asak prat nga. Ya anhte nawku hpung gaw mung, ya nkau mi lai wa sai aten hte, i, grai shai nna asak hkrung mat ai ni nga. Shanhte hta ga shagam yu, yu ai shaloi, shanhte tsun dan nga, shanhte gara hku galai shai mat ai, ngu turning point. I, masha gaw kaja ai kaw na n kaja ai de byin mat na matu, i, aloi sha rai nga ai, kalang kayin dat sha rai. E, dai ndai kalang kayin gaw grai ahkyak nga i, na mung na ai kalang kalang gaw i. Ya ngai 1991 ning gaw Singapore kaw du re she, bungli galaw jawng lung ai. Ai bungli galaw ngu anhte yawng chye ai hte maren, dai hkying gaw anhte Myen mung gaw ASEAN mungdan n re ai majaw bungli tara shang n mai galaw, lagu lagut galaw ra ai majaw, ndai i, ndai jak rung hkan e galaw ai, sa tau sai hkan e galaw ai. E galaw galaw re she lani mi, ngai hte rau galaw ai manang wa gaw, Myen mung na GTI rai nga, shi gaw ndai Pawmung jak rung kaba law gaw bungli lu mat wa, nga EP lu le i, employment pass lu. Dai 91 ning hkan e gaw EP lu ai ngu gaw htawk grai tsaw sai rai nga i, dai ya na zawn e permanent ni, citizen ni Singapore n jaw shi. Employment pass lu sai nga kaw na gaw, dai wa na prat gaw pyaw sai ngu na dai ram myit mada da ai ten. Manang wa dai hku lu mat wa. Ngai gaw grai naw yak taw i, hkrup ai bungli galaw na grai yak taw ai hkye, manang wa lani mi hpa tsun ai i nga, ngai hpe tsun. Na mung an na jak rung de shang wa u, da. Ngai tsun ai, ka ngai gaw nang zawn e engineer mung n re, GTI mung n lung ga, gara hku shang na rai, ngu. Shi gaw ngai hpe hpa tsun ai nga, nang hpa hkum tsang da. Atu ni yawng mai galaw ai, da. GTI lamat atu, jak rung kaw galaw ga ai lamat atu, dai ni hte nang mara dat u, htaw na engineer wa hte mung, ngai hkau ngai tsun jaw na re, shi tsun ai. Ngai maka, EP she lu na nga gaw, prat galai ai baw bungli re majaw, masu na, ngu na GTI lamat atu galaw, hpa n chye engineer lamat i, aircon gade byin ga nga ni lamat atu galaw na mara dat. Kaja wa interview shaga wa. Ka, mayat ngai tsun ai hte maren interview wa, salat grit ai ngu gaw masu da re majaw, i nanhte zawn e ngai grit sai ga ra nga, dai engineer lahkawng, grai kaba engineer lahkawng sa byu, ngai gaw, dai ngai nang hpa byu ai rai, ngai mung dai Pawmung jak rung gaw engineer post sa galaw re, shan gaw grai kaw law na, oh, re i, re, ndai gaw Myen engineer ni mung nga ai, ya nang mung sa byu re majaw grai kabu ai, nga i, ga san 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 re. Hpa masum shi hpa san ai i, ngai. Tingang gaw, anhte Pawmung jak rung gaw da, anhte mawta ni i, mawta kaba kaba ni hte kyi ra re majaw, nang ya ndai gaw yu yang nang ram ram mahkrum dup nga ai hpe mu lu ai, na na resume gaw yu yang gaw. Tingang nang hpa mawta ni gau ga ai rai, nga san ai shaloi, ngai baw kaba mat, hpa mawta gau ga i, nga rai ting engineer shawng gaw re majaw gaw i, hkat di di. Ngai mung hpa n chye htai yang, ya hpa htai nga. Ngai Japan mawta gau ga ai, ngu tsun dat i. Dai engineer lahkawng ngai bang yu na, grai gaw mau mat sa mai i, mani mung mani mayu na rai i. Ngai shan gaw hpa n tsun ai dai hku nga, ngai gaw ka. Ndai tinang n chye ai hpe htai dat sai re majaw, ndai shan lahkawng shawng gaw interview lawan she ngut sanu ga, ngu na she kyu hpyi taw i, myi man ni yawng hkyeng mat wa na, Japan mawta gaw gau ga ai, nga zawn shanhte hpa n san mat wa. Kalang ta, oh, grai hkrak sai re, nang Japan mawta gau ga ai, nga na. Ya hpang de, nang ma bai anhte shana wa na yaw, nga tsun dat i. Ngai kalang ta chye sai. Ngai masu ai, ngai htai ai, n jaw taw nga ai. Engineer ni gaw nye n-gup kaw na pru de, dai wa, sa masu ai re, ngu hpe asan ja chye nga ai re majaw. Ngai wa sha na kai nang mai wa sai, nga de, grai steady re na i, jak rung kaw na wa pru mat wa nga. Rai timung, ngai hkum ngai gara hku hkam sha i, nga lagaw de, ga n hkra ngu na ya hkam sha mat wa. Ndai jak rung kaw na mai byin yang gaw, she pyen pru mat wa i, shan lahkawng man kaw na, she pyen pru mat wa mayu. Nta bai du zawn manang wa san ai. Nang gara hku htai law. E shanhte ngai bang hpa mawta gau ga i nga san yang, ngai gaw Japan mawta gau ga ngu tsun dat ai wa. Nye manang mani i, gara hku law nang Japan mawta gau ga ngu na nang bang htai shangun ai n re gaw. Hpa mawta gau ga i nga, mawta nga yang gaw, nang gumra n-gun gade law ai, gade du hkra ngu ai hpe nang jum tek ga i, gau ga ngu san ai she ru gaw, ya nang Japan mawta gau ga nga yang gaw, nang hpa shaga sa na n re nga tsun ai i. E, tsun yu ga gaw, Dai ni anhte masha shawng gaw masu ai, ngu ai shaloi, mayat ngai tsun ai hte maren i, grai yak ai bungli rai nga, n jaw ai hpe sa tsun na majaw. Dai shani kaw na ngai gaw, ka nta bai wa ai hte gaw, myit htum mat na ka, masu ai bungli gaw n galaw sai. Dai majaw teng ai bungli hte galaw na matu Chyum jawng lung sara re, ngu na myit ai, i dai shana kaw na dawdan ai rai nga. Chyum jawng lung na matu myit ai yaw, magam gun na matu myit ai n re i, magam gun na matu byin wa san san nga. Tsun mayu ga gaw dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, i, masha man kau gaw anhte mai masu nga, masu na mung bungli mai byin nga. Rai timung, ndai masu na lu ai chyeju hte, Karai Kasang a man kaw ya ku ngu nna tsun na, yin la na, Karai Kasang jaw la ai chyeju gaw prat tup grin nga ai, ngu gaw, dai ni anhte Israela ni a asak hkrung lam mungkan hpe jaw nga ai, woi awn taw nga ai sakse hpe yu yang, anhte mu lu nga ai, ngu. Dai majaw, anhte nawku hpung masha ni mung, ya du na ra ai shata kaw na, htaw December shata, 2023 ning tup, Karai Kasang a shawng kaw, ngai gaw Yaku rai nga ai, ngu yin la nna, Karai Kasang kaw na mying ningnan, chyeju ningnan hte matut na hkawm sa ga.